Ècarèta'aghi è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bâdâ orèng binè' sabungko bi' bapa', kèng coma posisina bâdâ è attas. Dhâddhi neng Arab nèka bangunan tingkat nèka biyasa. Karena minimma lahan tana, dhâddhi tingkat-tingkat sè nèka èyedhak, ongghâ polè, kèng na'-perna' essèna. Sè lakè' ngoca' dâ' sè binè', "Jhâ' sampè' kakè toron dâri tempat rèya, kecuali engko' dâteng dâ' bungko rèya." "Èngghi, siap. Sami'na wa ata'na." Kalowar sè lakè', alako, musafir. È bâbâ nèka bâdâ rèng towa, bapa'. Bapa'na sakè', sakè' sara. Akhèrra kalowarga ongghâ dâ' attas. "Dhu, bapa' sè sakè' sara, ta' nyandhâ kakè. Saporana. Engko' ta' bisa toron dâri tempat rèya, tang tempat rèya, walaupun dâ' bâbâ. Karena tang lakè messen engko' jhâ' sampè' toron dâri selama tang lakè ghi' ta' dâteng." Hari berikutnya bapa'na tamba sara. Èkoca' polè, "Kakè ta' nyandhâ bapa', bapa' la sara satèya. La tong-ngètong la, karè bâ'na tok sè ta' nyandhâ. Engko' tao arowa tang bapa'. Engko' bânnè tèghâ, engko' ta' tèghâ. Tang bapa' sè maraja engko', tang bapa' sè ngèngonè engko'. Tatapè sè engko' wajib norot ka rèng lakè', engko' ta' wajib to'at dâ' bapa'. Karena tang lakè' rèya adalah panutan dhunnya akhèrat sè masalamet engko' sampè' ka akhèrat." Sampè' lagghu'na matè bapa'. Bapa'na matè, ongghâ polè sè tarètan ghellâ', "Bapa' la tadâ' omor. Kakè ta' torona, ta' nyongngo'a bapa' kakè." Dâ' iyâ bhâi, nyoro orèng entar ka Kanjeng Nabi. "Mon Kanjeng Nabi nyoro engko' toron, engko' torona. Mon Kanjeng Nabi ngalarang engko' ta' ollè toron, engko' ta' ollè toron. Kabâlâ bahwa tang lakè rèya tadâ', tang lakè messen engko' jhâ' sampè' toron dâri," bânnè kalowar, bânnè. Bânnè kalowar dâri bungko, toron dâri bangunan attas, toron ka bangunan sè bâbâ. Akhèrra entar orèng sè èsoro madul ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kaulâ andi' tarètan, sè lakè' nèka sobung, terros sè lakè' makon binè ghellâ' rajina ta' ollè toron dâri bangunan nèka. Sementara rèng seppo lakè'na sobung omor, ya Rasulullah, molaè dâri sakè' sampè' sèdhâ nèka ta' nyandhâ sakalè. Sè lakè' dâmma sobung, ya Rasulullah. Kèng coma apessen jhâ' sampè' toron dâri bangunan rèya salama engko' ghi' ta' dâteng. Kabâlâ ka binèna kakè, dâ' ka orèng binè' tarètan binèna kakè, 'Ati'i zaujaki. Ati'i zaujaki.' Soro pato'at ka sè lakè'. Jhâ' toron. Bân kèrèm salam dâ' kalowargana kakè, bapa'en sè matè èsapora dhusana bi' Ghustè Allah sabâb andi' ana' binè' sè to'at ka orèng lakè'." Dhâddhi ta' sia-sia. Dhusana bapa' nèka èsapora bi' Ghustè Allah sabâb napa? Sabâb ana' binè' sè to'at dâ' orèng lakè'. Maka dhidhi' sèttong, jhâ' dhidhi' pa-apa polè. Ana' binè' rè dhidhi' pato'at ka orèng lakè', patako' ka orèng lakè', jhâ' sampè' bângal ka orèng lakè'. Cokop ghi sangon sampèyan ka akhèrat.